médicos han detectado que la variante Omicron del COVID-19 está afectando a los menores de 5 años con una tos áspera, conocida como croup o lo que popularmente se llama tos de perro. Otros síntomas relacionados con Omicron, además de la tos, son secreción nasal, estornudos, cansancio, dolor muscular y en ocasiones fiebre. Los expertos piden estar pendientes de que la fiebre no se extienda más de 3 días, lo que sería una señal de preocupación. Con Omicron, a diferencia de Delta, no suele presentarse pérdida de los sentidos del gusto o del olfato, y aunque la nueva variante produce una enfermedad menos grave que Delta, los hospitales en países como Estados Unidos se están desbordando debido a la gran cantidad de contagios. Tan solo este lunes se reportaron 141.385 personas hospitalizadas en Estados Unidos por COVID-19, según el diario The Washington Post, una cifra que se aproxima al récord de 142.273, alcanzado el 14 de junio de 2021, durante el pico anterior de la pandemia, provocado aquella vez por Delta.